Mir fänken awer un mam 16. Spilldag am nationale Futtball. Mir waren de Mëtten op den Holleschbierg, wou Hesper op d'Jeunesse vun Esch getraff ass. No der Reprise huet de Swift 16 vun 18 méigleche Punkte gesammelt an ass nees an der Course ëm de Championstitel. Jo, et huet een zu Hesper dann och haut op 3 Punkte gehofft, mee d'Jeunesse war am éischte Match vun der Réckronn natierlech en ongemütleche Géigner, Jacques Joseph. Fir Hesper goung et de Mëtten drëms, fir no der Wanterpaus weider ongeschloen ze bleiwen an op en Neits 3 Punkten ze kasséieren, fir un der Fola an dem F91 Diddeleng drun ze bleiwen. 6 Minutten huet et gedauert, bis d'Heemekipp fir d'éischt op de Jeunesse-Gol geschoss huet. D'Raim waren op béide Säiten enk, sou dass et kaum zu Golchancë koum. An der 17. Minutt dës Aktioun vum Stolz op de Melis, dee spillt de Colella un, de Potto rett fir de Fox am Jeunesse Gol. D'Gäscht hu probéiert iwwer Konter ze spillen, mee déi waren ze harmlos. Op der hallwer Stonn dëse séiere Spillzouch vum Stolz op de Perez, deen awer hei am Abseits stung. Hesper war iwwerleeën an huet de Score an der 34. Minutt opgemaach. De Garros flankt de Ball schéin hannert d'Jeunesse Defense, de Colella bleift fir d'éischt um Fox hänken, mee setzt duerno eran. Op der anerer Säit goufen et e puer Standardsituatiounen, aus deenen d'Jeunesse näischt Nennenswäertes gemaacht huet. Mat dësem verdéngten Eent-Null-Avantage fir de Swift goufen d'Säite gewiesselt. 5 Minutten nom Téi dëse laange Ball vum Marques, de Perez am Abseits léisst de Ball laanscht, de Stolz mat engem physeschen Effort setzt eran, de Rodovic an Thomas ouni Mëttel géint de Stolz. 7 Minutte méi spéit d'Äntwert vun der Jeunesse, de Xenitidis spillt excellent op de Voilis an deen notzt dës éischt reell Escher Chance vum Match a suergt nees fir Spannung. Knapp eng Minutt méi spéit hir zweet Geleeënheet, Allerdéngs bleift de Bernard um Joubert hänken. An dunn war et un de Gäscht fir Kaddoen ze maachen. An der 69. Minutt spillt den Thomas net fest genuch u säi Golkipp zeréck. De Stolz notzt dëse Feeler aus an d'Virentscheedung war gefall. Domat net genuch. 10 Minutte viru Schluss kruten de Busch an de Rosa da Cruz de Ball net eraus. Dëse lant beim agewiesselten De Almeida, deen um Fox hänke bleift. An deen ebenfalls agewiesselten Abdallah huet net gezéckt a setzt eran. De Schlusspunkt huet dee selwechten Abdallah gesat. D'Jeunesse spillt de Ball einfach net hannen eraus, den De Almeida mam richtege Bléck fir den Hesper Stiermer an et stoung 5, eent. Mission accomplie vum Swift Hesper, Awer an dëser Héicht nëmmen duerch d'Hëllef vun der Jeunesse Défense.